Karaida mamkese kwenyete konye chaetadam kilanyito siboboiche kaoni lwejas kakonye. Kesi dweito muna kanya apeli wadi kaona ikwacha ingito kesi moe poti aluro kina bongono kina ingito na ije ikini kesa itubo sinia. Sister Rose Abonge Aliebo Apollo Kinto Nesomero Kalo Nese Pola Munebe poti dweke asome jok. I believe we have prepared them well, but you know, when it comes to examination, it may turn to be something else. But according to what I see in this class, there is hope that they can perform. Somero lo St. Francis nesie pepeo itunga lue dakana toso lipele kilui pu luera si Imudukiok imoriarito Simon Peter Olaki lo kwane Red Master kodwarata Seed Secondary School Kongora District. Anthony Opila mwalimu kosomero kalo railo isiana kindwelo P7 nesitacha unita adokena nuidwe kalulu iboikino sangitona ejidwe lutoma adokena uni na sodite jidwele mudu kaka choti dekeche na merako zikanyare to somaete achoma ni chikichikere ne dopo papula dopo mamkwesi wadi kateke da appends ejidwelu lu mame kwenye to joko idwe ngun erasi kanyape ngun itanyanyara keche nyukutan tepekeze pedorte tewa joko idwe uni luma me pedorte wadi konye jenete kesa kirokere perta swamwini borekere bona wadi kwa mkeze pedorte narai ejadi nono kakanin idwengun ejukuno itungalo epota ngaraki ni kesi mwalimun shoma kinete kesa angiseta obongo kinete kwesi wadi kaye mwalimu polonges damunebe poti dwelu adeshara ingitona nwe swama so somera ne ebete sa nyun antoma kirane bongnete oyune bokarwa ngon nara chamo to be escape kisi dwelo pona la joko noi ditete monose shenaki ni ruwa napu monose popular di ruwa napu Akapakinos kodwe depota itub apesuraka nkedisa pito monadio yundo zesichakalwebe epote aituba ingito. All these instructions we are already given and we are already equipped or we are already set for, so we are ready and we promise our teachers and our parents out there that we shall work hard and pass well. Bonon kaya dan almukin so da so ay tupu quiz. Debel say tubo joki je chamut so buno ni kira tubu buno ne topolo Uganda. Akapai nango asoma ingito noi keda ka gugom kere. Keda tubunga kutunga around makachet amwalimu na shana kini kutunga lingwaluna. Oe atubo betingara tena sit. Sister Bonge nesabui timi kalialu kaidue luko Salama Primary School ko Mukono District. Luapoto twaka kotomakanga sina Kim. Our condolence from St. Francis Primary School for the Blind. We had this really deep sorrow. We felt so bad, but we could not help the situation. Shinobi, the headmaster, please take courage and let the people find out the cause of the burning. And the government should take really a serious step. Idwelu ipu lweputo skedelu o St. Francis ilu kesi tapita uriaka luipu aja na kinoreri yake chaibo istina yangaru osomero. Chobe idwelu idwe piriaka ailante kirkiche kaoni. Godfrey Ojore, TV East, Soroti.